Dyma'r ein banc lleol ym Mhenygroes. Mae gan hsbc dros 1,000 o cysmeriaid yn y dyffryn. Mae llawer o fusnesau yn defnyddio'r banc bob diwrnod. Llynedd, gwnaeth hsbc elw o 13 biliwn o bunnoedd. Doedd hi ddim yn digon. hsbc. Yn 2012, cafodd hsbc dirwy o dros 1 biliwn o bunnoedd. Efallai ddylen ni dechrau drug cartel yn y dyffryn i cadw ein banc lleol.